Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Saudara-saudariku seiman dan seakidah, Masjid Quba merupakan salah satu masjid yang ada di kota Madinah. Salah satu masjid yang sangat bersejarah dalam peradaban Islam. Salah satu masjid yang sangat dianjurkan sekali untuk kita kunjungi selama kita berada di kota Madinah. Sebuah masjid yang juga Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam sering sekali mengunjunginya. Sebuah masjid yang juga sangat agung di sisi Allah dan sisi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga Allah Azza wa Jalla menyiapkan ganjaran yang sangat besar sebagaimana yang Nabi janjikan atau yang Allah janjikan melalui lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan juga sebuah masjid yang Nabi bersabda tentang keutamaannya, sebuah masjid yang Allah juga menurunkan firman-Nya tentang masjid yang didirikan di atas ketakwaan ini. Yang pertama, mengenai sejarahnya, Masjid Quba ini adalah masjid yang pertama kali dibangun dalam peradaban Islam. Masjid yang pertama kali dibangun oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau membangun masjid ini ketika beliau tiba di kota Madinah. Tepatnya ketika beliau tiba di kampung Quba, di kampung Banu Amr bin Auf. Ketika beliau berhijrah dari kota Makkah menuju kota Madinah, yang mana diriwayatkan beliau meninggalkan kota Makkah untuk berhijrah menuju kota Madinah pada akhir bulan Safar, yang kemudian beliau menempuh perjalanan kurang lebih 8-9 hari lamanya. Lalu tibalah beliau di kota Madinah, tepatnya di kampung Quba pada tanggal 8 Rabiul Awal tahun pertama Hijriyah. Yang kemudian beliau membangun masjid di area kampung Banu Amr bin Auf tersebut atau kampung Quba. Lalu setelah 4 hari lamanya beliau tinggal di kampung Quba, maka pada hari Jumat beliau meninggalkan kampung Quba tersebut. Walaupun ada riwayat lain menyatakan beliau tinggal di Quba selama 12 hari. Baru kemudian meninggalkan Quba menuju area Nabawi yang sekarang. Di tengah perjalanan saat beliau meninggalkan kampung Quba menuju area Nabawi yang sekarang, maka di tengah perjalanan beliau mendapati waktu sholat Jumat. Lalu beliau mendirikan sholat Jumat di lokasi tersebut. Maka kalau kita berjalan dari Nabawi sekarang ke Masjid Quba atau sebaliknya dari Quba ke Masjid Nabawi melalui jalur pejalan kaki atau Mamsyah Quba, maka kita akan mendapati di antara Masjid Quba dan Masjid Nabawi atau sebaliknya, kita akan mendapati sebuah masjid yang bernama Masjid Al-Jumu'ah. Itulah lokasi pertama kali Nabi SAW mendirikan sholat Jumat di kota Madinah ini. Kemudian mengenai keutamaannya, tentunya Masjid Quba juga memiliki keutamaan. Selain dari Masjid Nabawi, salah satu masjid yang memiliki keutamaan di Madinah ini ialah Masjid Quba. Sebagaimana yang Nabi SAW sabdakan, "Man tatahhara fi baitihi thumma ata masjid Quba fasalla fihi salatan kana lahu kajri umrah." Barang siapa yang bersuci dari tempat tinggalnya, dari rumahnya, kemudian dia mendatangi Masjid Quba lalu mendirikan salat di dalamnya, maka baginya pahala umrah. Ini sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, At-Tirmidzi dan An-Nasa'i dan lain sebagainya. Ini mengenai keutamaan Masjid Quba. Juga Allah berfirman tentang masjid ini dalam surat At-Taubah
ayat ke-108 Allah menyatakan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, lamasjidun ussisa 'ala taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Sebuah masjid yang dibangun berpondasikan ketakwaan sejak awal pembangunannya itu lebih baik untuk kamu sholat di dalamnya. Di dalamnya ada orang-orang yang suka mensucikan diri mereka, dan Allah mencintai orang-orang yang mensucikan diri mereka. Inilah firman Allah mengenai Masjid Quba ini. Kemudian dalam sebuah riwayat dikatakan, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ata Masjid Quba kulla sabtin masyian aw rakiban. Dahulu Nabi sallallahu alaihi wasallam kerap sekali mendatangi Masjid Quba setiap hari Sabtu, baik dengan cara berjalan kaki ataupun menaiki kendaraan beliau. Diriwayatkan bahwasanya beliau akan berjalan kaki ke Masjid Quba atau sebaliknya dari Quba ke Masjid Nabawi, artinya pulang pergi berjalan kaki pada musim dingin. Adapun pada musim panas maka beliau akan menaiki kendaraan beliau berupa unta al-qaswa maupun bighal atau anak peranakan kuda dan keledai. Demikian sedikit tentang Quba ini. Wallahu taala a'lam. Hayya 'alal falah.